penyebab rizki itu mudah datang kepada kita, yaitu memilihi sisa-sisa makanan. Bisa lo kalau kita makan nasi rajin tahambur, makanan yang tahambur tuh dipilih. Jangan imbahnya tagugur dijajak, jangan. Selama makanan itu belum rigat, ambil. Kecuali gugurnya katahi kucing, itu jangan lagi. Bebaya gugurnya artinya kamija atau kalantai, itu kan kada rigat, langsung ambil. Pentol malacong, gugur ke lantai, sudah ambil. Kecuali munnya gugur ke tanah. Nasi tahambur pilih. Nah pilih. Jadi orang tuha bahari bepandir ternyata bedalil. Pilih aja orang tuha nasi aja, inya nangis jar. Bila kada dipilih aja inya nangis kena aja. Bilanya sudah nangis aja tahun dudinya meraju, dah akun lagi dimakan oleh ikam aja. Ya nang kada baulihan mengatam tak. Nasi tahambur kada dipilih. Ini salah satu kunci kekayaan, salah satu kunci rajaki, memilihi makanan nang tahambur, memungut sisa-sisa makanan. Apalagi jika di piring itulah tuntung akan makan. Karena bisa jadi keberkahan makanan itu andaknya di paampihan. Bisa jadi kita kada tahu nang sapiringan gitu nah. Di mana keberkahannya, dah tahu kita. Bisa jadi nang di paampihan itu nang paling berberkat. Bisa jadi. Makanya habiskan makanan itu. Sisa-sisanya nang tahambur-tahambur dipilih. Karena riwayat ini jersidin man fa'alahu asya fi sa'atin. Siapa yang memperbuat seperti ini niscaya hidupnya dalam keluasan rezeki. Jadi para jakian orang yang ketujuh memungut sisa-sisa makanan. Ada tambahannya lagi, wa'ufiya fi waladihi. Anaknya dijauhkan Tuhan daripada penyakit. Nah, itu padilat memilih makanan tahambur. Makanya orang bahari jarang penggeringan. Orang makanan tahambur tuh bersih, pilih orang di lantai. Sehingga berakibat anaknya dijaga Tuhan, kada panggaringan. Ada kita wah ini bunyi kisah sehat aja, garingnya maka iya. An waladihi daripada anaknya, alhamku kebodohan. Ana ya bian kayak apa? Untungnya nih memilihi makanan itu berakibat sampai ke anak kita. Anak kita kada mau bungol. Jadi pilihi makanan mbak, jangan dibiarkan tahambur supaya anak kita jangan bungol. Berarti sebaliknya sakolah. Sakoah. Bila biarkan makanan tahambur, anak bisa bungo-bungol. Hati-hati, jangan tahambur-hambur makanan lah. Jangan tahambur, jangan tahambur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi jahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى وكذلك لقط فتاة الطعام nomor 13 lah. Wa kadzalika laqtu fatatit ta'ami, dan seperti itu pula memungut sisa-sisa makanan. Faqad warada, maka sungguh mendatang sebuah riwayat
annahu bahwasanya man fa'alahu barang siapa yang memperbuatnya asya fi sa'atin niscaya ia hidup di dalam keluasan rizki dari Allah, wa ufiya fi waladihi dan diafiatkan atau disehatkan atau dijauhkan daripada bala fi waladihi pada anaknya. Zakarahud Dailami fil Firdaus, menyebut akan dia oleh Imam Ad-Dailami dalam Al-Firdaus. Jadi ujar Habib Sa'ad Al-Idrus, termasuk yang menjadi kunci kekayaan atau penyebab rizki itu mudah datang kepada kita, yaitu memilihi sisa-sisa makanan. Bisa lo kalau kita makan nasi rajin tahambur, makanan yang tahambur tuh dipilih. Jangan imbahnya tagugur dijajak, jangan. Selama makanan itu belum rigat, ambil. Kecuali gugurnya nggak tahi kucing, itu jangan lagi. Bebaya gugurnya artinya kamija atau kalantai, itu kan kada rigat, langsung ambil. Pentol malacong, gugur ke lantai, sudah ambil. Kecuali munnya gugur ke tanah. Nasi tahambur pilih. Nah pilih. Jadi orang tuha bahari bapandir ternyata badalil. Pilih aja orang tuha nasi aja, inya nangis aja. Bila kada dipilih aja inya nangis kena aja. Bilanya sudah nangis aja tahun dudinya meraju, dah akun lagi dimakan oleh ikam aja. Ya nang kada baulihan mengatam tak. Nasi tahambur kada dipilih. Ini salah satu kunci kekayaan, salah satu kunci rajaki, memilihi makanan nang tahambur, memungut sisa-sisa makanan. Apalagi jika di piring itulah tuntung akan makan, karena bisa jadi keberkahan makanan itu andaknya di paampihan. Bisa jadi kita kada tahu nang sapiringan gitu nah, di mana keberkahannya, dah tahu kita. Bisa jadi nang di paampihan itu nang paling berberkat, bisa jadi. Makanya habiskan makanan itu. Sisa-sisanya nang tahambur dipilih. Karena riwayat ini jersidin man fa'alahu asya fi sa'atin. Siapa yang memperbuat seperti ini niscaya hidupnya dalam keluasan rezeki. Jadi para jakian orang yang ketujuh memungut sisa-sisa makanan. Ada tambahannya lagi, wa'ufiya fi waladihi. Anaknya dijauhkan Tuhan daripada penyakit. Nah, itu padilat memilih makanan tahambur. Makanya orang bahari jarang penggeringan. Orang makanan tahambur tuh bersih, pilih orang di lantai. Sehingga berakibat anaknya dijaga Tuhan, kada panggaringan. Ada kita wah ini bunyi kisah sehat aja, garingnya maka iya. Orang bahari napa pang? Kami bahari tuhok nginum banyu sungai. Dede na sakit parutnya. Sekali manginum banyu sing harat-harat miriknya penyakit parutan bener. Makanya makin dijaga makin manja leh awak kita nih. Makin dijaga makin lama kayaknya ketahanan tubuh kita nih. Orang bahari itu biasa aja nambah memakan nang kakak itu tak. Bah jangan ada sehat aja. Nang behimat menjaga sehat ya penggeringan. Sambari tertawa aja juga. Nah, di bubuhan Dayak nang di hutan-hutan. Dede nang penggeringannya. Sehat-sehat. Nyamuk tuh berpurut di awak. Nih di belakang nih 500 ikong nyamuk berhinggap. Dede kan ada demam berdarah. Dede membaya kita hanya seikong nambah hinggap udah masuk rumah sakit. Ala kulli hal Allah Ta'ala bisi keadilan lah. Allah Ta'ala bisi keadilan. Kita nang hidup para rumah sakit diulah Tuhan panggaringan supaya rumah sakit beisi.
Orang nan jauh pada rumah sakit diulah Tuhan kada tapi panggeringan inya jauh pada rumah sakit. Nah Tuhan tuh maha adil. Ya teh zaman orang tua bahare adalah yang bisa beranak bawa operasi. Dada karena alat operasi gak ada. Jadi orang zaman itu tuh beranak nyaman benar. Bah sekalinya alat operasi ada harau banyak bibinian yang babalah beranak. Han sakit babalah tuh sakit benar kadanya nyamanan. Sako nyaman beranak nang normal sakoleh. Sako desuah marasai beranak pang. Nah ini padilatnya tadi memilihi makanan anak disehatkan Tuhan. Ngatakan tak jadi nang nasi nang tahambur tuh nah nasi nang tahambur itu dipilih dimakan. Nah nang tahambur tuh dipilih dimakan. Ini menyehatkan. Ngerti tak? Menyehatkan enggak? Wa fi riwayatin dan dalam satu riwayat yang lain amina minal fakri aman daripada kepakiran. Orang yang memilih makanan kada mau pakir hidupnya. Han bagusnya wal baros dan tidak mau terkena penyakit balang. Tahu lah pian baros itu kayak apa? Calak. Balang tahu jala bisa kada ada manusia yang kena penyakit bebelang awak lain panau tak halus panau tak ini kada balang penyakit balang gonol kalau putihnya rajin tak penyakit baros ngarannya kusangka upeh sekalinya hanau kusangka putih sekalinya panau. Mulai jauh putih benar aja hibakun panau. Penyakit belang, penyakit calak. Jadi orang memilih makanan yang tahambur itu kada mau karena penyakit calak. Han lah harapnya padilatnya deh. Wal juzam, kemudian aman daripada penyakit lepra. Tahu lah pian lepra itu kusta. Tahu lah pian kusta. Ini penyakit ini nih kusta nih penyakitnya di kulit. Lepra lah, lain liper lain. Lepra ini penyakit kulit. Jadi awak tuh kadang-kadang bebintik-bintik, bonyok. Di antara cirinya penyakit kusta itu di mana ditumbuhinya kada mau ditumbuhi bulu. Bila adanya tumbuh bulu kada mau tumbuh di situ. Habis itu biasanya bila awak tapaloh di bulatan-bulatan na ada tuh kada bepaloh. Itu penyakit kusta dan itu penyakit paling menular. Sampai ada riwayat hadis Nabi bila ikam tatamu orang penyakit kusta jauhilah ya Nabi. Maksud menjauhi itu supaya jangan menular kepada kita. Naudzubillah min dzalik. Ini penyakit parah pian. Kalau ada ini paksa diasingkan orangnya. Khawatir orang lain terkena. Itu paling cepat menular. Dan penyakit kusta ini menyerang kepada saraf-saraf di awak. Sebuting aja saraf nang kada disarangnya saraf otak ini kada kawainya menyerang semuaan saraf nang lain disarangnya habis saya saraf-saraf di awak ini rusak penyakit kulit aja tapi parah penyakitnya. Nah jadi mun kada hendak karena penyakit nginto amalannya bilanya makanan ada tahambur dipilih itu amalannya. Wasurifa an waladihi alhamku wasurifa dan ditolakkan an waladihi daripada anaknya alhamku kebodohan. Ada ya pian kayak apa untungnya nih
memilih makanan itu berakibat sampai ke anak kita. Anak kita kada mau bungol, jadi pilih makanan mbak, jangan dibiarkan tahambur supaya anak kita jangan bungol. Berarti sebaliknya sakolah, bila biarkan makanan tahambur, anak bisa bungol-bungol. Hati-hati, jangan tahambur-hambur makanan lah. Jangan tahambur. Nah, jadi ini yang ke-13, memilih atau memungut sisa-sisa makanan. Nah, padilatnya banyak benar tadi. Diluasakan Tuhan rajaki, anak dihindarkan daripada penyakit, aman daripada fakir, aman daripada penyakit belang, aman daripada kusta. Anak dijauhkan daripada kebodohan. Itu padilat memilih makanan nang tahambur. Wa minal mujarrabatis sari'ati, dan termasuk daripada nang paling mujarrab yang sangat cepat untuk mendapatkan rajaki nih, arba'umi'atin wa khamsuna marratan, arba'umi'atin 400 wa khamsuna dan 50, berarti 450 marratan kali 450 kali. Apa nang dibaca 450 kali? Hasbunallah wa ni'mal wakil. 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 Hasbunallah wa ni'mal wakil sampai 450. Sampai 450. Bidalili qaulihi ta'ala, dengan dalil firman Allah Ta'ala, alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. الذين قال لهم الناس, orang-orang nang berkata bagi mereka oleh manusia. Siapa nang berkata nih? Orang-orang nang taat kepada Allah, orang-orang nang beriman kepada Allah. Mereka berkata, mereka menyebutkan innan nasa qad jama'u lakum, sesungguhnya orang-orang kafir Quraisy sudah berkumpul bagi kalian. Fakhshawhum, maka takutlah kalian akan mereka. Ini nah, orang Quraisy banyak berkumpul, artinya hendak menghantam orang-orang beriman. Harusnya buhan Gikam ini takutan lawan orang Quraisy. Ternyata apa? Fazadahum imana, maka bertambah iman mereka. Ternyata makin ditakutani, iman mereka makin bertambah. Waqalu, dan mereka mengatakan hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup Allah Ta'ala yang menjadi penolong gasan kita. Fanqalabu bi ni'matin minallah, maka kembalilah mereka dengan nikmat daripada Allah, wa fadlin, dan karunia-Nya. Lam yamsashum su'un, lagi tidak mengenai akan mereka oleh malapetaka. Wattaba'u ridwanallah, dan mereka mengikuti keridhaan Allah. Wallahu dzu fadlin azim, dan bermula Allah yang memiliki keutamaan yang sangat agung. Itu dalilnya. Dalil membaca hasbunallah wa ni'mal wakil ada di dalam Quran. Maka ini termasuk paling mujarrab daripada amalan membuka pintu rajaki, membaca hasbunallah wa ni'mal wakil 450 kali. Waktunya tasarah haja waktunya. Bagus bila paampihannya ditutup ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu.
Wa 'an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala, daripada Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in aratta, jika menghendaki oleh engkau, an ya'tiyakar rizqu kal matari, an ya'tiyaka, bahwa mendatangi akan engkau, ar-rizqu, oleh rizki, kal matari, seperti banyu hujan. Siapa aja Nabi nang hendak rezekinya kayak banyu hujan, banyaknya, nyamannya, deresnya rezekinya nih. In aratta, mun ikam hendak aja Nabi, kada hendak dosa. Mun ikam hendak rajaki ikam kayak banyu hujan, fakul, maka bacalah. Nah, mana dibaca nih? Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu sekalinya dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nyaman ya lah. Tapi ada tambahannya. Kenapa tambahannya? Waqra'il waqi'ata wa yasin. Bacalah surah Waqiah dan Yasin kulla yaumin, setiap hari, ba'dal maghribi, imbah sembahyang maghrib. Tapi pengajian guru imbah maghrib kayak apa? Pengajian pian pang imbah maghrib kada kom baca Yasin lan Waqiah, kawah aja imbah isya. Pian jangan mangarasi gawian nang sunat lalu malapas nang wajib. Tu luput ngarannya, tu karena kanapsuan ngarannya. Menjaga adab di hadapan guru itu wajib. Salah satu di antara tidak beradabnya seorang murid kepada guru, ketika guru membacakan kitab, guru menjelaskan ilmu, inya berzikir. Guru menjelaskan ilmu, inya baca amalannya sorangan. Itu murid su'ul adab, kada baik adab pun paguruan. Kalitik-kalitik bunyi tasbih. Guru baca kitab, mah kelitik. Banyak tuh nang kayak itu. Dan tersinggung. Di sini kada ada, Bang. Banyak di sana-sana nang kada tapi paham. Sana jauh. Tuh orang kuliah subuh tuh bulan Ramadan. Banyak benar kayak itu. Guru lapau jelaskan ilmu. Inya tasbih nang dikatek. Lapas dulu tasbih andika. Kaina tuh ilmu tuh lebih penting daripada amalan. Kaina ada waktu mangatek kemana Bang buka? Kada kemana-mana jual lo kok bulan puasa. Sama majelis ilmu nih, guru membacakan kitab, ini keutamaannya lebih hebat daripada pian baca amalan pian sorangan. Amun misal pian hendak menuntungkan amalan pian juga, jangan artinya di dalam majelis sini. Mun guru sudah bermajelis kaina dulu, artinya aku nih nyawatakan nuntungkan dulu. Pas sudah tuntung kena hanya aku naik, bisa juga nang kayak itu. Tapi luput pulang adab tadahulu guru datang pada murid. Situ pulang salahnya. Han salah terus pian dede nang katanya. Kawah aja artinya imbah isya, baca yasinnya, baca waqiah. Bahkan nang riwayat kita belajar tadahulu napa? Waqiah tuh disuruh juga hendak guring. Yalah. Jadi pas pian misalnya tuntung bulik majelis nih, hendak langsung dirapil baca keduanya, yasin lawan waqiah kedua-duanya. Bagus saja. Atau imbah isyanya pian baca yasin aja, kaina hendak guring baca waqiah. Kan kayak itu. Ada aja waktunya. Sekira-kira ilmu dapat,
di majelis ba'adab lalu ilmu berberkat amalan tagawi jua kadang alih ada bian kadang alih ada asal artinya paham rumus ilmu tuh paham. Jadi jangan maasiakan perkara nang kecil meninggalkan nang ganal tuh luput nanjak bener ulun mau ulangi jangan sampai mementingkan nang sunat na wajib tak tinggal luput bener tak. Misal bibinian maasiakan puasa sunat bepadah lawan laki kada tu luput pian bibiniannya wajib bila hendak puasa sunat esok misalnya bepadah malamnya wan laki ulun esok puasa loko laki meiga wari siang aku aja laki hendak nah mun kada bepadah ngalih mun sudah bepadah laki tahu jadinya kayak itu orang bibinian hendak tolak ziarah bagus tolak ziarah tapi bang mun bisi laki wajib bepadah jangan maasiakan artinya wah berkah bener guru aja bejirah wali itu tahu ya orang pada berberkat tapi wajib bepadah wan laki sawat kehilangan petangkur nyiro lopin di patak gendruwo nah jangan kayak itu hilang bini mendua hari sekalinya tulah kahaulan tulah kabangil kada pada ayo wajib lawan laki jangan meninggalkan nang son nah, jangan meninggalkan nang wajib gara-gara nang son sunnah. Oh kisah iya berbagi no bagi duit hutang kada dibayari pina mesti bagi-bagi bersedekah hutang kada dibayari apa habar bayar hutang wajib bersedekah sunat kecuali pian bisa menimbang-nimbang oh aku nih kawah aja bayar hutangnya jadi ngini ku sedekahkan nah dulu ada aja pengingatan pecang bayar hutang nah tuh kada apa-apa nang ini nang ingin tuannya juga bandanya itu nanti dibagi tuh bersedekah tulah salah dah karena ada hutangnya apalagi menyawir artis mah lawan artis kada gesah noh sorong taros hutang sing banyakan kada dibayari tuh orang tatipu ngarannya magrur orang nang tatipu tolak umroh bulak balik sidin aja nang muhanya di Makkah Madinah tuh kelihatan sampai hafal bukan Arab bulak balik pengurus kada juga jakanya tour leader pimpinan travel nang mau urusi orang nah tuh kada apa-apanya inya mau urusi paspor orang inya mau urusi bagasi orang lain tuh kada apa-apa bulak baliknya wajar aja ada urusan ini kada babaya duit banyak haja tapi kujuk-kujuk tolak umroh sedangkan keluarga banyak nang susah keluarga inya banyak nang miskin kada diperhatikannya itu orang tatipu itu orang beribadah karena nafsu ngarannya mamarinaan miskin benar inya tulah kujuk-kujuk ke Makkah jaka nang kujuk-kujuk ke Makkah ini digunakan menyantuni na miskin gini memodali nang miskin gini nyamaninya berusaha itu orang kujuk-kujuk sorangan membawai orang kada juga jakanya seorang nila tulak ke Makkah lantaran banyak berduit tapi orang dibawai seorang 4 juga tuh masih kada bapan gitu nah ano mak pakacil pian 4 pakacil lah pian kada suah ke Makkah ni ulun membawa habis kalau warga dipilihi sidin bagus benar nang itu aku mau luakannya sidin bagus saja nah ini bunyinya aja nang tulak nah hati-hati itulah hati-hati kisahnya ba'amal tapi dalamnya tatipu hati-hati benerin tak jangan mengarasi nang sunat meninggalkan nang wajib jadi bila guru baca ramah guru membacakan kitab dengari dulu pembacaan sidin karena bila tuntong hanyar pian membaca amalan pian itu adabnya tah
Wa fi riwayatin, dan dalam satu riwayat yang lain, man qala alfa marratin, barang siapa membaca 1000 kali. Nah, apa nanti baca 1000 kali? La ilaha illallahul malikul haqqul mubin 1000 kali. Istaghna min faqrihi, niscaya mencukupi daripada kepakirannya. Kada mau pakir artinya. Wa yussira lahu amruhu, dan dimudahkan baginya urusannya. Wa qara'a biha babal jannati, wa qara'a, dan mengetuk biha dengan dia babal jannati, akan pintu surga. Wastaftaha, dan menjadi pembuka abwabar rizki, pintu-pintu rizki. Baca ayat 1000 kali. Nah, dihindarkan daripada kepakiran, dimudahkan segala urusan, pintu surga dikatokakan, pintu rezeki dibukakan. Biar sekali seumur hidup baca. Itu nang pembukanya tahita. Warada fil hadisi, mendatang pada sebuah hadis, ma yamna'u ahadakum, tidaklah mencegah akan seorang daripada kalian, idza asura alaihi amru ma'isyatihi, apabila sulit atasnya urusan kehidupannya, an yakula, bahwa inya membaca idza kharaja min baitihi, apabila inya keluar daripada rumahnya. Amun ada orang jar Nabi neh, amun ada orang mendapati kesulitan dalam masalah kehidupannya, jangan sampai orang ini tertegah daripada membaca kalimat ini, idza kharaja min baitihi, apabila keluar daripada rumah. Jadi bila turun pada rumah ini nanti dibaca, nah, supaya hidup jadi mudah, supaya hidup jadi nyaman. Ini nanti dibaca. Napa bacaannya? Bacaan keluar rumah biasa tuh baca juga. Nah, kayak kita rajin tau, bismillah. Napa bacaannya? Tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billah. Baca dulu itu, hanya baca ngene. Bismillahi ala nafsi wa mali wa dini, Allahumma raddini biqada'ik wa barik li fima razaqtani, hatta la uhibba ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Dah hafal. Ini bacaan spesial keluar rumah untuk memudahkan kehidupan kita. Kalau nabi bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah, itu lebih fokus kepada penjagaan kita di luar rumah. Jadi kita keluar rumah dijaga oleh Allah Ta'ala. Tapi bila hendak kita hidup nih para jakian, urusan kita mudah, urusan kita nyaman, tambahi doa ini tadi. Bismillahi ala nafsi wa mali wa dini, Allahumma raddini biqada'ik wa barik li fima razaqtani, hatta la uhibba ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Nah, cari aja tulisannya seorang lah, cari lawan yang bisa nulisakan, hafali kena. Ulun baca akan aja nah di sini. Terus qala al-Ghazali rahimahullah, berkata Imam Ghazali rahimahullah, man dawama ala hadhil ayati, siapa nang mengistiqomahkan atas membaca ini ayat. Istiqomah jasidin baca ayat ini nih. Napa ayatnya nanti baca? Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah
La yukallifullahu nafsan illa ma ataha. Sayaj'alullahu ba'da usri yusra. Surah At-Talaq ayat 7. Nyatakan itu aja toh, nyaman pian mencatat, mohon tak mengamalkan. Surah At-Talaq ayat 7. Juz berapa nih lah At-Talaq nih ya? Ingat lagi nah. 20 berapa ya? At-Talaq 22 kah? Bukan ada salah ha? Surah At-Talaq ayat 7. Apabila membacanya gini, berapa membacanya? Mi'ata marratin, 100 kali. 100 kali bulik, lumayan bang. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifullahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alullahu ba'da usri yusra sampai 100. Fi lailatil jumu'ati, tapi khusus setiap malam Jumat. Istiqomah tiap malam Jumat bacanya itu 100 kali. Nah, papadilatnya tuftahu alaihi, dibukakan atas orang yang membaca itu abwabur rizqi, pintu-pintu rajaki biiznillahi ta'ala, dengan izin Allah ta'ala. Jadi bila hendak membuka segala pintu rajaki, nang ini kuncinya. Kan banyak benar dah bisi senjata, tinggal nimbakakan aja lagi. Pistolnya banyak aja pang sudah, piloronya bisi juga, tinggal manimbak lagi. Kemudian zukira, disebutkan anna ismahu ta'ala al-waduda, bahwasanya nama Allah ta'ala nang bangaran al-wadud yutla, dibaca lijal bir rizqi, untuk menarik rajaki. Bila ngaran Tuhan wadud nih dibaca, itu gesan nariki rajaki. Ya wadud, ya wadud, ya wadud, ya wadud. Wa yudhafu ilaihi, dan digabung kepadanya, digabung lawan wadud tadi apa? Ar-Razzaq. Wa yatluhu, dan membaca akan dia 57 sab'atun wa khamsun, 57 marratan, 57 kali. Yas'alu ma yurid, memintainya apa nainya kehendaki. Mbah Tuntong baca ngintu tah, pinta apa nanti kehendaki, langsung digabung dua boleh, atau satu-satu ada bapak juga. Ya wadud, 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 57. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, 57. Atau pian gabung langsung dua, ya wadud, atau ya wadud, ya Razzaq, atau ya Razzaq, ya wadud, ya Razzaq, ya wadud, ya Razzaq, ya wadud. Dahulu Razzaq lah, pada wadud lah, dahulu Razzaq. Ya Razzaq ya wadud, ya Razzaq ya wadud, ya Razzaq ya wadud, atau satu-satu boleh juga. Yang penting jumlahnya 57. Ikitnya nama deui kada tak amalakan. Mun kada tak amalakan tuh dasar hendak wara. Nyaman tuh sebuting bang. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Zailah Razzaq. Ya Rajak, ya Rajak, ya Rajak, mana mana dirajak? Ya Rajak, ya Rajak, ya Rajak, Jasiden. Ya Rajak, ya Rajak, ya Rajak. Razzaq, anunya zainya pakai tasydid, pakai mat panjang. Razzaq. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. 57. Ya wadud, ya wadud, ya wadud, ya wadud, 57. Nah, Imbah Tuntong baca nang dua macam nih. Yas'al ma yurid, pinta apa nanti kehendaki. Pinta apa nanti kehendaki, hari-hari baca. Apakah nanti kehendaki? Itu nah ya Allah tahu tang nukar gumbin.
Gumbinnya mangaridit. Ya Allah nih nagumbin mangaridit nih Allah. Mutuntong musim katam nih barakat ya wadud, barakat nangaran pian wadud dan razak nih lunasiakan harga gumbin. Itu napakah dipinta? Yas'al ma yurid. Rame leh orang mangatam ini kada lagi mangatam nang kene. Kada lagi acil-acil nang kayak ini mangatam. Rajin hibek di pahumaan nang kayak ini nah. Orang dikuya. Di pahumaan. Rami bener tak? Habis laki-laki siapa kan disambeti. Nah, wah ini alhamdulillah binian kada kawal lagi manguya orang di pahumaan. Karena paman gumbin nang maano ubanihnya. Nih, paman bener ya lagi berdua wan anak buah. Lawanan tukang angkot. Tuh bener aja dede lagi acil-acil nang menguyai orang di pahumaan dede lagi. Menyumpah benih orang nang dikuya aja benih mual bener. Bila musim mamacak gitu juga bahasa kami di Galua mamacak. Apa bahasa bukan pian? Balacak. Nah, nyocoki benih. Tuh orang juga dikuya. Sambil baasak cok cocok tumbuk cocok orang tuh nanti kuya karena setengahnya menguya orang berduduk sidin pakameh. Lamak bener pahumaan. Lamak anak benih kami sidin bang sepahumaan kami sidin aja tempat berendam pakameh lo mengumbah enak aja pakumbah. Mbah, aku dituhok kayak melihat bibinian kakak itu tak apa. Bahari tuhok kayak berdiam di pahumaan juga. Ulun nih nasib sabaradaan suah tarasai. Di pahumaan tuhok marimba bisa. Menggini kuitan menyungkal andalan. Kenapa tarik jangkuman bila imah ngatam. Cuma ulun menggini imam masin kada bisa. Ada tahan dabunya gitu nah. Ada tahan ulun. Bakumpa benih rajin. Tuhok kae nang kaita. Hidup di hutan tuhok je juga. Lagi zaman nang orang kada tapi rajia. Bae dapatnya rajia empihan nam diam di hutan. Bah tuhok ulun ni berdiam di hutan minum banyu akar tu tuhok. Bahira di padang tagah tuhok. Ngapa tuhok kayak kakak itu tak malam-malam mendengar suara orang hutan, suara wawa, suara biruang tuhok kayak batarik balok, batarik nang apa anggarannya menguda jurang menguda orang mano kayo tuhok kayak nah kayak itu abah diam di hutan jadi seorang umpat juga ke hutan bila libur sekolahan ke hutan tuhok bemasak di kincing. Orang tuha tahu di kincing karena anu ini tahu bemasak di kincing tuhok kayak lengkap aja peristiwa perjalanan hidup bagaduh itek tuhok juga ulun nek bila subuh tukang ambil hintalonya tuh ulun tak abah malalahkan itek ulun tukang putih hintalonya kena bila ulun muar wan itek ulun pupuhe sekong seorang bila itek nang pindah kada bahintalo lagi sumbale nyebaluruh tuhok kae nang kaita manyapung burung tuhok kae juga bila malam-malam ini manyapung ulun bahari lagi halus katujo makan burung buburak katujo mancari kada ada manukar mancari karena rumah nini itu di pahumaan jadi kami mencari nah masang ranjau sudah nah sing gedalan paman nan tukang tiup sarunainya sarunai aja nama manggil burung buburak kayaknya datang kena aja karena panggil nya datang dibingkas karena buatnya dalam dungking kah ngarannya nang paring besusun-susun gesan buat iwak haruan rajin tah dungking nah dungking kah karanjang iwak gesen buat dungking nyala dungking kami nyama dungking bang pangalo nah pangalo dungking bahasa kalua dungking
lain betungging lain bapal lalu kene betungging jangan apa menyapong bahari kami tidak burung bubura kananya mbah nu bentiong kananya suah jua punai kananya punai burung punai kananya suah jua kalalawar mbak ya membingkas sing genelan kalalawar bungol jurang gini suah jua lengkap pengalaman bahari tatamu hantu Panamon itu sudahnya hantu Panamon tahu ada biar hantu Panamon nang benjalan habang-habang di pehomaan hantu Suluh. Nah bahasa kami di Kalwa Panamon tuhok tatamu na kayak tak inya makan di Kalambue di pehomaan hantu Panamon lengkap aja nasib mulai bahari dah bajualan tuhok juga di pasar jualan karupukan jadi buruh mbah itu bejua rundep jual besmilang kan lengkap nih paman kalau berjualan di sini nih jualan rundep paman Ian tuh sapupo sakali abah ulun di pal berapa ya pal berapa paman Ian tuh dia adanya jualan rundep di pal 11 kah pal berapa nambah jualan rundep besmilang tuh sapupo sakali abah ulun sapupo sakali kon abah tuh hokai juga abah bahari diam di anjir nih tuh hokai diam di anjir nih tuh hok juga jadi pian jangan menganggap ulun nih orang pandedang abah ulun bahari lawas diam di anjir nih tahu kah cuma kada tapa bini bener ya orang anjir jangan tapa bini orang anjir sako ulun bisa lahir di anjir han tuh hok juga nasib kemana-mana jabah bahari juga kayak itu ulun gitu hokai mengalami macam-macam juga maajarnya betimbang pupuknya tohok lengkap cuma sebuting ulun kada bisa mantat kada bisa tahu lah mantat nureh ulun kada bisa bila mau ulun manureh rakai getah orang jadi ulun kada bisa ada bisa mantat kada bisa manungkeh kayo bisa tahu mau hinele bisa juga lagi nungkeh kayo bahari ulihan nongkeh kayo tuntong aja beulihan aja bila sore-sore imbah asar tak kan rame lo sar manakib kok jaka tuh ikam tulis sarai jadi bila aku mati kena baca manakib kok di antara perjuangan hidup Guru Yanor pernah berjualan rundap pernah menyapong burung tadi baca dalam manakib mau aku mati kena baca di anjir nek memperingati haul Guru Yanor manakibku dibaca kan jadi tahu gue nih kam kisahnya hidup nih kada salawasan bang ada dapang salawasan cungkong di sini maajar berumuran dada karena ini biasa majelis rutin Guru Yanor ya karena ada saatnya haul Guru Yanor berarti mati deh orangnya nah karena bila aku mati bacakan manakibku ala kadarnya bacakan monnya ada karamatnya buat dia juga karamatnya halo ada bisi karamat misalnya di antara karamat Guru Yanor tak bila sidin monjok duit 10.000 kawa dapat pintol 10 biji nukar karannya tuh lain karamat ya Allah saya kata gini ambulan lain alarm atau lain nah mana tadi layaunya jadi tak kisah nih tuh tah rajin paman Ian tuh lah kayak sini rajin ada taruh saya hadir sini mamarina ulen tah saupu abah ada ya rajin hadir sini banyak aja kula di anjir ini banyak mun hakon habe cuur tak sampok kayak dengkung mahakon bacuur tapi ada na lucu dahulu tapi kan ada di sini bang di Sumatera ada orang bacuur bahari ikam ni anu ya anak manakan ko ja julun datang di mana bacakan pang nasabnya nih bacakan nih lain julun ngaran aja lo kok sama lain suah anak Jasidin datang samuturan sini hibak sanya lain keluarga itu nah kalau keluarga cuma sadatu Adam
Salatu adab. Itu mana Pak? Kebakaran kah? Pina banyak tak? Itu musibah ngarannya leh. Ingatakan piana bila dapat musibah ada amalan paling baik. Musibah apakah? Rabah sepeda motor cuntan orang, duit diambil orang. Apakah musibahnya? Baca kalimat ini nah. Ini Nabi malah jar Nabi bila kana musibah baca bacaan ini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Hafal biar ada harapan. Nyata ada hafal, mukanya hafal inna lillahi wa inna ilaihi raji'unnya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Siapa aja Nabi yang membaca doa itu bila takana musibah dibacanya itu, maka Allah akan memberikan pahala kepada inya dan menggantikan apa nang hilang daripada inya dengan lebih baik. Dan ini dibuktikan oleh Ummi Salamah. Ummi Salamah itu bini Nabi. Asalnya Ummi Salamah ini bisi laki ngarannya Abu Salamah. Lakinya Ummi Salamah itu Abu Salamah. Jadi Abu Salamah itu laki oleh Ummi Salamah. Ummi Salamah ini bini oleh Abu Salamah. Nah, jadi Abu Salamah ini bisi bini ngarannya Ummi Salamah. Ummi Salamah ini bisi laki ngarannya Abu Salamah. Itu ibu laki sampai tengah malam. Nah, lalu mati Abu Salamah nih mati. Sahabat Nabi ini nih mati Abu Salamah. Pas Abu Salamah mati, Ummi Salamah ingat apa yang diajarkan oleh Nabi. Lalu Ummi Salamah membaca ketika wafat Abu Salamah, dibaca oleh Ummi Salamah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ternyata apa? Imbah tuntung Ummi Salamah habis iddah badatang atau diambil bini oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laki nang bahari orang biasa aja, laki nang tadudi taharat pada laki nang dahulu. Nah, makanya kayak itu sarak kalawan laki musibah juga. Jadi pas rahatan hakim mengatok palo jatuhakan talak neh baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Laki nang bahari orangnya pamainan judi slot taros bontal kacubung taros. Laki bahari pas sudah balaki dudi alhamdulillah diambil bini oleh tuan guru harat lo kok dapat baca nangin to ya, musibah apakah hilang duit ke apakah segalanya baca itu rahatan takana musibah tapi kada hafal guru wajar itu masalahnya buliki ya kena live streamingnya buliki supaya mahapali doanya tadi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Nah, nintah sedikit lagi. Wa kadza ismahu al-muqita. Seperti itu pula nama Allah Ta'ala al-muqit. Ya muqit, ya muqit, ya muqit. Yanfa'u lirizki. Ini bermanfaat untuk menarik rajaki. Likaunihi ta'ala, karena keadaan Allah Ta'ala itu apa? Khaliqal aqwat, pencipta makanan-makanan atau pencipta bahan pokok.
Mukit itu artinya khaliqal aqwat, sidin nama ulahkan makanan. Wa mursilaha ilal abdani wa hiyal at'imatu, dan menyampaikannya kepada badan-badan kita itu yang disebut al-at'imah, makanan. Bahan pokoknya diulahkan Tuhan lalu disampaikan kepada badan manusia, ngarannya makanan. Wa ilal qulubi wahiyal ma'rifah, dan bilanya sampai ke dalam hati itu ngarannya ma'rifat. Wal qutu, dan adapun yang dimaksud dengan bahan pokok atau makanan tadi, ma yaktafi bihi qiwamul badan, apa yang mencukupi dengan dia oleh tegaknya badan, wa yatimmu bil qudrati wal ilmi, dan menyempurnakan ia dengan kekuatan dan ilmu. Nah itu artinya bahan pokok yang diulahkan Allah Ta'ala tadi. Jadi jika bahasa kita tuh Allah Ta'ala nih nan tukang ulahkan bahan pokok kayak bani, baras. Lalu manusia ini diberi ilham untuk mengolah baras tadi jadi makanan. Asalnya benih di pabrik berubah jadi baras, diberikan ilham kepada manusia. Lalu ada ilmu, disempurnakan dengan ilmu dan kekuatan. Baras ini tadi dibuat dalam banyu, dibasuh. Imbah itu dibuat dalam panci atau dibuat dalam rice cooker. Berapa takarannya supaya nyaman? Bila baras usang kada apa-apa banyunya tak banyak. Bila baras hanyar katam, jangan bawa banyak banyunya. Kaina lambik jadi bubur. Udah katek rice cookernya, tulisannya waram. WARM, waram. Ada di atasnya cok, tulisannya cok lawan waram. Bila hendak memasaki picik waram, klik. Karena bila sudah balik cok, masak berarti. Bila balik kepada cok berarti masak. Diberi ilham, baras diolah akhirnya jadi nasi. Diberi ilham pulang oleh Allah Ta'ala, ada kekuatan, ada ilmu. Nasi ini mun dipiring aja kada mau kanyang. Diberi kekuatan, tangan bergerak, cop mengambil nasi. Ada kekuatan membuat kamu muntung banganga buat nasi, cop. Ada kekuatan di sini mengunyah karena begigi. Kawai mamah, coba jaga kada begigi. Taguk bulat, nyaman lah makan nasi taguk bulat. Kapal guk, kada nyaman. Adanya gigi, mamah nasi tadi. Mamah. Ada kekuatan masuk ke sini, ditaguk, guk, masuk ke dalam sini dah. Akhirnya jadi at'imah karena sampai ke dalam badan. Bahan pokok yang diciptakan Allah Ta'ala masuk ke dalam badan, ngarannya makanan. Bila bahan pokok yang diulahkan Allah Ta'ala ini masuknya ke hati, itu ngarannya ma'rifat. Berarti ini kutul apa? Kutul qulub, makanan hati. Kenapa makanan hati? Makanan hati itu diantaranya ilmu. Bila ilmu masuknya ke hati. Bila orang itu dapat ilmu, paham inya cara mengumpati Nabi Muhammad, maka bisa ditembakkan makrifat ke dalam hati orang itu. Nah makanya jar Nabi, al ilmu nurun yaqdhifuhullahu ala qalbi abdi man ahab. Ilmu itu adalah sebuah cahaya, makrifat itu sebuah cahaya yang ditembakkan oleh Allah Ta'ala ke dalam hati seorang hamba nang inya cintai. Jadi bila hendak dapat makrifat, kita wajib dicintai oleh Allah Ta'ala. Kayak apa jalannya supaya dicintai oleh Allah? Jalannya Allah jua nang memberitahu. Apa jalannya? Ujar Allah Ta'ala di dalam Quran, apa tak? Napa ya ayatnya tah?
Qul in kuntum tuhibbunallah, kuncinya fattabi'uni. Wahai Muhammad, katakan, siapa orang yang mereka mencintai Allah, bila inya mencintai Allah, ada harapan dicintai oleh Allah, jalannya sebuting, fattabi'uni, umpati aku, Nabi. Bila kau mau umpati Nabi Muhammad, jawabannya yuhibbukumullah, pasti mencintai akan kalian oleh Allah. Bila sudah dicintai Allah, artinya pacang ma'rifat. Maka bila sudah orang itu ma'rifat, wa yaghfir lakum dzunubakum, dosanya pasti diampuni oleh Allah. Tak salah orang ma'rifat nih, lakas Tuhan maampuni. Wali itu orang ma'rifat, bisalah wali itu tak salah, bisa. Imam Abu Yazid Al-Bustami ditakoni orang, ayaznil wali, apakah wali bisa terjatuh dalam perzinahan? Naam jasidin, bujur, wali pun bisa berzina, tapi ngarannya orang tuh disayangi Tuhan, lakas inya bebulik, lakas diampuni Tuhan, disayangi Tuhan pulang. Kayak itu orang. Nah, itu tak bisa aja, tak salah tuh bisa. Apalagi kita nang kada wali nih, wali kada lali iya. Wajar aja rancak salah. Nah, orang wali pun bisa tak salah, apalagi kita orang biasa nih. Nah, ya mukit. Jadi mungkin nama amalkan ya mukit, ya mukit, ya mukit, bagus juga. Banyak amalan para jakian nih, banyak juga. Banyak benar kayak nah. Nah, cuman itu nang disebut sidin di dalam kitab ini. Nah, hingga situ gin dulu lah. Karena selanjutnya akan datang faidatun liqada'id dain. Nah, satu faidah bagaimana cara supaya hutang lakas lunas. Nah, jadi namanya banyak tak hutang jangan kada turun. Setengah amalan supaya melunasi hutang itu akan dibahas. Sehingga sini gini dulu. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan hadir beratan panjang umur, sehat afiat. Qabul berataan hajat. Nang mana lagi garing lakas ampe, nang tak hutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin, nang belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian. Dahan kita beratan hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, dan tidak meninggal dunia kecuali sudah melaksanakan ibadah haji dan umrah. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم، وأنت نعم المعين، يا أرحم يا ربنا يا مجيب، أنت السميع القريب، ضاق الواسع الرحيم، فانظر إلى المؤمنين، يا أرحم الراحمين. بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سول، رب استجب لي أمين، يا أرحم الراحمين. أرحم الراحمين فرج رب احيينا شاكرين، وتوفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين، يا أرحم الراحمين. أرحم الراحمين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام، والآل نعم الكرام، والصحب والتابعين، يا أرحم الراحمين. مسلمين تقبل الله منكم